Шупашкарта иккӗмӗш ӳнер шкулӗнче Мускавран килнӗ ҫамрӑк сӗрме купӑсҫӑ Даниил Коган пулас музыкҫӑсемпе ӑсталӑх класӗ ирттернӗ. Урок мӗнле иртнине Александр Осипов корреспондент кайса курнӑ. Даниил хӑй те ҫав тери ҫамрӑк, хӑй те тин кӑна Мускав консерватори студенчӗ, аспиранчӗ пулнӑ, конкурссен лауреачӗ. Ҫавах та тӗрлӗ хулара ытти профессорсен ачисене итлесе сӗнӳсем пама, ӑсталӑха хаклама хӑюлӑх ҫитерет. Ҫак хӗрача калани пирки тин кӑна эпӗ ку хайлава Хусан консерватори студенчӗ янӑратнине итлерӗм. Эсӗ шкул ачи пулсан та унран самай лайӑхрах калатӑн терӗ. Даниил Коган Шупашкара чӑваш театрне хӑйӗн концертне кӑтартма килнӗ. Эпӗ официаллӑ мелпе хальлӗхе ниҫта та ӗҫлеместӗп-ха. Ҫавӑнпа та мана чӗнсен ачасене итлеме эпӗ савӑнсах хутшӑнатӑп. Ҫамрӑксемпе тӗл пулма питӗ кӑсӑклӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем ӑсталӑхне пӗлсен хула культурипе паллашма пулать. Тата хамӑн пек ҫамрӑксене итлесе тӗкӗр ҫинче курнӑ пек нумай япалана вӗсенчен вӗренетӗп тет. Кун пек чухне вӗсен ӑсталӑхӗпе талантне эпӗ шута та илместӗп. Музыка ҫине айккинчен пӑхатӑп, тет ҫамрӑк музыкҫӑ. Даниил Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи тӗнчепе паллӑ сӗрме купӑсҫӑ профессор, Совет Союзӗн ӗҫ геройӗ Григорий Коган мӑнукӗ. Ун ҫемйинче пурте музыка калаканӗсем. Ҫамрӑк музыкҫӑ вӗрентнине курма сӗрме купӑсҫӑсем мӗнпур Шупашкартан пухӑннӑ. Ун сӗнӗвӗсене хавхаланса йышӑнчӗҫ. Иккӗмӗш ӳнер шкулӗ кӑҫалтан ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Халӗ кунта вӗренме те, ӗҫлеме те питӗ меллӗ. Пирӗн ӳнер академийӗ теҫҫӗ ӑна шкула ҫӳрекенсем. Марина Крыжакина директор хӑйсен шкулне чаплӑ та сумлисен йышне кӗртес тесе нумай вӑй хунӑ. Халӗ пирӗн халиччен пултарайман проектсене пурнӑҫлама май пур. Ҫак самантра иртекеннине хавхалану кӳретӗп тесе ят патӑмӑр. Хамӑр патӑмӑра искусствӑн паллӑ ҫыннисене чӗнме тӑрӑшатпӑр терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Вадим Владимиров.